Hodie fabulam vobis horrendam, terribilem, narrabo, quae vel fortissimis hominibus terrorem maximum injiciat. Fuit olim senex, cui duo filii erant, quorum minor natu iners atque piger erat. Pater accessit ad filium minorem. O mi filii, inquit, quid discere vis, quam artem exercere vis, quid tandem discere vis? Ad quod filius, horrere. Pater senex et filius minor natum ad ecclesiam se contulerunt, ut sacristanum consulerent. Quocum pervenissent, sacristanum adierunt, eumque rogaverunt, quid faciendum esset, ut puer horrere disceret. Sacristanus statim haec dixit: Mi filii, ascende in turrim, media nocte, et campanam age. Puer abit, subsequitur sacristanus. Habitu larvam simulans, eo consilio, ut puerum terreat. Suspenso gradu ad puerum accedit. Puer autem nihil timet. Sed clara voce exclamat: Quis est tu, quid tandem tibi hic negoti est? Nullo responso accepto, puer larvam ficticiam atque simulatam per gradus deturbat. Quo facto horrenda illa larva crus fregit. Non ita multo post pater certior factus excandescit et auferte, inquit hinc ex aedibus meis pessime puer. Domo paterna relicta miser puer proficiscitur. Quocumque puer venit, queritur se horrere nescire. Quemque rentem vir audit, eique dicit: O mi puer, conferte ad locum supplici, atque ibi noctem age. Ad quod puer placet Hercle consilium. Quo igitur auctore, puer ad locum supplici se confert, et ibi videt de arbore suspensa septem cadaura. Pertimescitne nihil minus. Lento gradu puer ad locum supplici accedit. Sed alget puer, maxime alget, itaque ignem facit ut calescat. Et dum illos mortuos de arbore suspensos contemplatur, secum cogitat, fortasse et illi de arbore suspensi alget.
ad cadavera puer accedit, et restibus incisis demittuntur. Cadavera deinde circum ignem collocat, ut calescant. Quae tamen non calescunt. Et puer excandescit, et cadavera de arbore rossus suspendit. Et puer in viam sedat. Post iter multorum dierum, puer noster ad Deo ersorium venit, cuius ad Januam accedit ut pulset, intromittitur, et incipit querii, quem querentem nunc caupona audit, et sic loquitur. Conferte ad arcem, quae larvis inquietatur et agitatur, ad quibi 3 noctes age. Quod si feceris, divitias arcis, et regis filiam habebis. Multi conati sunt, nemo vivus inde redit. Ad quod puer placet consilium. Puer ad regem, cuius arcem caupona memoraverat, se confert. Puer e rege statim quaerit, num liciat in arce pernoctare, cui quae renti per me, inquit rex licet, et licet ibi tria tecum ad arcem ferre, ignem tornum cultrum. Prima nox, quam puer in arce regis agit, sic abit. Puer multum alget, multum Hercle alget, itaque ignem facit, et igne facto considit. Sed non ita multo post, magnae, atque nigrae feles et canes, puerum adoriuntur, puer cultro stricto, impetum bestiarum fortiter sustinet. Alias bestias victas, alias territas, cultro suo fugat. Cum iam tam acriter pugnatum sit, puer fessissimus, palpebras vic sustinere potest. Itaque cubitum it. Iam vero lectus in quo puer iacet, spatiatum it, cum puero ipso. Quod puer non modo non pertimescit, sed quasi equo insidiat, iubet lectum gradum addere. Lectus equiti suo paret, et tanta celeritate progreditur, ut totus lectus evertatur. Nullo vulnera cepto, puer, iuxta ignem decumbit, ut dormiat. Secunda nox sic abit. De foramine tecti, hominum trunci et crura, praeterea ossa calvariae decium. Et subito corpora illa disiecta redintegrantur. Homines horrenda specie se parant ad ludum conorum, quem ossibus ludent. Pertimescit ne puer? Nil minus. Quibus rebus visis, puer, prompto torno, calvarias humi positas, ita format, ut omnino rotundae fiant. Neine cum illis hominibus, totam noctem, conorum ludo, se oblectat.
Ecce venit tertia nox, et sex homines arcam vilem portantes conclave in quo puer est intrant. Et in arca cadaver consobrini pueri jacet. Puer statim operam dat ut consobrinus calescat, et calefactus ab inferis existat. Consobrinus ab inferis excitatus, puerum strangulare conatur. Et puer ira incensus, impetum in consobrinum facit. Eumque in arcam videt rudi, et operculum arcae impone. Paulo post venit senex crassus et longus, et barba promissa atque cana. Ad puerum lento gradu accedens, nunc inquit morieris, quod cum puero minime placiat, dolo usus, puer caput senis in incude figit. Deinde puer senem captum clava ferrea pulsat. Victus senex veniam a puero petit, quam mox impetrat. Ut gratiam referat senex puero omnes in arce absconditas divitias monstrat. Tribus noctibus in arce acis, ultimum mane venit. Rex maxima admiratione affectus, puero in matrimonium filiam suam dat, quam puer in matrimonium ducit. Quamquam puer divitias et uxorem nunc habet, tamen tristis est, qui horrere nesciat. Dies nullus, immo nulla hora est, qui in uxori hactere conqueratur. Quam obrem uxor propad insaniam aditur. Puero dormiente de nocte uxor surgit, abitque ut situlam aqua implea. Reversa ad lectum dormientis pueri, suspenso gradu accedit, et situla in altum sublata, super caput pueri, aquam frigidam effundit. E somno excitatus, di boni, exclamat, horreo totus horreo. Sic puer noster didicit quid esset horrere, sed quid sit timere, tamen etiam nunc nescit.